Blue, pasok blue. 8, 7, 6, 5. Puto na kabihi ako. Swerte. Makro. 3, 2, 1. Tara baba. Ito lang 1. Up. Atras pagka 1. Atras agad. Atras. Makro. Harap likod. Slow. Up. Yung humahabol lang. Atras pagka slow. O, isa pa. 1. Up. Atras pagka 1. Atras. Sagad ng atras. Makro. 3, 2, 1. Tara balik. Isa pa. 1. Dami ko magapang 1. Up. Sige. Chip shot. Wag. Makapal. Makro. Likod. Combo. Up. Archer. Patay tayo. Atras pagka combo. Makro. Sige. Hindi yan. Makro. Laubos kayo. Matay kami kan. Hina nyo naman. Call Dave, pasali si Angel. Sa puno ka. Puno, Jay. Saan ka, Call Dabi? Wait lang pa Call pala. Dave. May tanga dead. Wait natin, Call Dabi, Call. Okay. 5 seconds. Ang ina, hindi Labas na lang kayo bilog. Labas bilog. Di kayo matisi. Labas bilog. Kayo sa bilog. Ayun na, labas lang kayo. Apak green. Green. Pasok green. Mag-light speed kayo dyan, no? Pagkapasok ko sa, pagkabuhay nyo. Pwede yun. 3, 2, 1, MH. Macro. 3, 2, 1, tara. Macro, sunod macro. Thermal. Ay, nakakancel ko talaga light speed ko. Wait nga. Macro. 3, 2, 1, baba. Baba tayo. Parking lot. Ito, kaliwa. Abulin nyo. Ito, 1. Up. Atras, pagkawan na. Atras. Chrono. 3, 2, 1, kalat. Combo. Up. IC pagka-combo Okay, kunti-kunti lang. Huwag nyo masyado sagad. Slow. Up. Likod nyo. Macro lang. Isa pa. 1. Up. Archer. Tutok Archer. Macro. Hanap macro. Ikot. Dito, macro. Combo. Ay, wala. Macro. Akit. Heaven. Ano ba tawag dito? Sa akit na lang. Harap likod. 1. Up. Atras pagka 1. Atras. Slow. Up. Okay, dito lang tayo. IC. Combo. 3, 2, 1. Baba. Sagad. Kanan. Combo. Up. Labas kanan. Tutok brawler. O, slow. Up. Game. Macro ka lang maglaro. IC. Gamit IC. Isa pa. 1. Up. Macro ka lang maglaro. Harap likod. Combo. Up to. Supremacy likod. Slow. Up. Okay. Supremacy. Tutok supremacy. 1. Up. Okay. Combo. Up. IC pagka-combo. Harap ulit likod. Meron ulit mga archer. Slow. Up. To. Mga shaman. 1. Up. Combo. Up. Okay. Ubusin nyo. Bihin nyo itong mga shaman. Slow. Up. Akit na tayo. Base natin. Akit. Akit. Base RG tayo dito. Ang ina, naka-BA ako. Pwede mag-board dito. Kasi is nga po. Thank you. 3, 1, MH. Likod na lang na abe 3, 2, ang kaliwa. Baba tayo. Kaliwa daan. Pakaliwa. Okay, makro lang. Ito, sandot. Ito, pasok. Ready, 1. Up. Atras. Slow. Up. Pasukin nyo. 3, 2, 1. Labas kanan. Combo. Up. Pasok ulit pinanggalingan pagka-combo. Pasok na. Balik. Isa pa. 1. Up. Sumusunod. Kyler. Alam sa'yo, boy. 3, 2, 1. Kanan tayo. Dito lang tayo maglaro. Kaliwat kanan lang pala to eh. Ito, slow. Up. Combo. Up. Rico. 1. Up. Nakabi na sa harapan, boy. 3, 2, 1. Akit nga, base. MH kayo. Balik base. RG tayo. Kaya tira chip shot nyo muna. Kaya balik base. Akit kayo. Angat. Nakapatay ba kayo? Green. Apak green. Green. Tayo yung kayo na, no? Heal nga. Heal. Pasok kayo. Pasok green para di mamatay. Nip na yun. Palong-palo. Full buffs tayo. Game macro. 3, 2, 1. MH. 3, 2, 1. Chrono. Macro. 3, 2, 1. Thermal. Tara, thermal. Macro. Game push. Roadside lang. Ito, DOD. Sakit nyo, DOD. Up. 1. Macro lang. 3, 2, 1. Pasukan nyo ang exo. 1. Ito kanan, 1. Up. 2. Combo up. Puta, may brawler. Atras pagka-combo. Macro. Slow. Up. Gamit IC pagka-slow, Okay, macro. 3, 2, 1. Akit nga dito. Macro. Combo. Up. Naka-BA Arctosa. 1. Up. Pareso, madam. Akit nyo. Sagad nyo. Paakitin nyo rito sa macro ko. Paakitin nyo rito, macro ko. 1. Harap likod. 1. Up. Tulungan nyo si Wii. Slow. Up. Walang MH to mga to. Combo. Up. Tutong na ibudoy palawan. Mr. Sertosa. 1. Up. IC pagka 1. 3, 2, 1. Akit. Macro. Akit.
3, 2, 1. Sa thermal nga, ubusin natin itong thermal kill din to. Ito, Archer. 1. Up. Oh, push tayo sa Archer. Wala. Dito lang, makro ka lang. Makro ka lang. BBA ah. Oh, kalat. 1. Up. Combo. Up. IC pagka-combo. IC. Slow. Up. Stop pa. 1. Up. Okay, combo. Up. Madami pa kayo. Atras na. Punta blue. Takbo blue. Survive na. Takbo blue. Apak blue namatay. Apak blue. Blue. Layo. Apak blue. Okay. Gago eh. May kalaban sa green eh. Dito tayo. Eh, Dito tayo, Calb. Kaya makapunta ba kayo ng MP base? Nasa blue na kami. Blue kami, Kal. Pasok blue. Nasa blue na daw sila. Yung inahabol ako, Diablo. Saan ka boy? Hindi ka nakasurvive. Kaya makro. Ako? Heal muna tayo. Wait, Hintayin ka namin sa blue boy. Kaya dito lang tayo. Si Onyx 7, Int. 6, 5. Server list. Dito sa Dito ka likod na, boy? yung sync. Okay, makara. 3, 2, 1, tara tower. Tutok sa torre, combo. Up. Wag niyo bali. Makara lang. Patay. Makara lang. 3, 2, 1, tara push nga tayo. Taas. Ready, 1. Wala, balik. MP base tayo to, 1. Up, combo. Wag niyo bali. Yan nyo lang. Base na nila yun, ipapabuli na tayo. Baba tayo, 30. Okay, light speed muna. 3, 2, 1, baba tayo pa kaliwa. Pag green. Okay, kaliwa, pag green. Ito, 3, 2, ang chrono nga. Habulin natin itong Phoenix. Okay, push. Ready, 1. Up. Okay, sagad, habulin nyo. Slow. Up. Combo. Up. Atras pagka-combo, Atras pagka-combo. 1. Up. Okay, yung abot lang. IC. Gamit IC. Okay, isa pa. Sagad nyo na. Combo. Up. Wala na. Bus na to. Makro. Tina yung tina ng BBA ah. Tina daw. Light speed muna. Okay, light speed. Makro. 3, 2, 1 MH. 3, 2, 1. Tara, makro. Tawan up. Wag na. Bypass yun na yun. Isa lang yan. 3, 2, 1. Nakit nga tayo 30. Call dami Pero recording. naman, di ba kayo maglaro? Hanap lang. Ito, 1. Up. Sa kanan tayo. Pagkatapos, combo. Up. Ito yung kanan, no? Sila doming. Sorry, mga kagid, Slow. Up. Makro lang. Pasok blue, may namatay ba? Pasok ng blue, kung may namatay. Wala. Makro. 3, 2, 1. Baba tayo. Baba. Dito. Sabukan pa green. Compress nga muna. Haba natin. Compress. 3, 2, 1. Tara push tayo pa thermal. DOD. Up. Kaliwa. 1. Sige. Sagad. Wag na yung isa. Bypass yun yung isa. Automatic. Okay, baba tayo. Wala. Huwag dyan. Puro miss yan. Pasok tayo parking lot. 3, 2, 1. Tara. Parking lot. Ito. 1. Up. Combo. Up. IC pagka-combo. IC. Slow. Up. Rico. Isa pa. 1. Up. Combo. Up. Ito pinagputahan tayo. Go. Meron pa? Isa pa nga. Slow. Up. Tapos 1. na tayo. Boy pa, may boy pa. Tuto Berlin. Combo. Up. Makro ko nga lang. Mga namatay. Makro lang. Okay, makro lang. Labas bilog. Abante nga tayo dito. Makro. Akit kayo MP base. Nabuhay pa ba kayo? Tara dito. Si Ghost Muso, no? Akit kayo MP Ubus base. go. Sarap. Grabe yung Wala. dito talaga. Namatay kayo? Tara, balik bilog. Baka matira tayo. Wag mo nakareso, Jesus. Basta kayo, labas kayo. Green. Light speed na kayo dyan para hindi kayo gumagapang. Green. Okay, pasok green. 8, 7, 6, MH. Taga ngayon. 3, 2, 1, tara makra. Okay, right side tayo. Roadside tayo. Okay, yan. Okay, pasok. Akit nga ay building. Madami na naman yata ng spray. Akit building. Yan banda. Wala, hindi sumunod. Dito na sila naglalaro, no? Ayun, nasa Ganyan. Dito baba. sila naglalaro, no? Pabiyay lang na 3, isa dyan. 2, 1. Para MH. Baba tayo, makra. Dalawa, Kal. Sa kanan. Nasa ano. Sige, sa kanan. 1. Up. Atras. Pagka 1, Atras. Papasukin nyo. Kanan. Combo. Up to. Mga lumano. Okay, tuluyan nyo na to. Labas kanan. Slow. Up. Max range lang. Isa pa. 1. Up. Sa kanan sila Jess. Combo. Up. Naka BBA. Gamit IC. Pagka combo. Gamit IC. Slow. Up.
Sa likod nga yung Jace, naka-plus na ito boy. Masakit to. 1, up. Jace, sina-shockwave ko. O, sagad, combo. BBA. NYPD. Pasok pa. Chrono. Habol NYPD. Yung naka-BA likod ah. O, Damage 1. ha. Damage. Up. Gilang, yung mga nasa baba lang, combo up. Yung mga nasa baba muna. Slow. Up. 1. Up. Makro lang. Ganyan sila sa taas. Damage siya. 1. Up, Hey. Archer. Wala dito lang tayo. Damage. Parking lot lang. Makro nga. DOD. Up. Makro. Baba na. Ready 1. Wala. Pakitin ba natin? Kaya ba? May nakabihi kasi. Meron Makro. Roadside tayo. Yan, yung sila dyan. So dyan, naghahantay ng himala. Tara, Pablo tayo. Okay, compress muna tayo. Compress tayo dito. Center. May define sa center, Makro. 3, 2, 1, tara push. So, 1. Up. Combo, up. Gamit tayo si pagka-combo. Rematch muna tayo dito, light speed. 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1, Makro. Flashing Hindi ko sila alam baba kung ng sino tawag blue. na iba, kaya Makro lang ito. Ready, 1. Up. Kaliwa tayo pepesto. Kaliwa. Combo. Up. Aray mo. Kaliwa, labas kaliwa. IC, gamit IC. Slow. Up, Makro ko lang. Aray ko. Isa pa, combo. Up. Yung out. Ano nito? Galing pang tumutok na yung Actosa sa naka-BA. Naipit ako dun. Sa panga 1, up. Meron pa? Buhay pa ba kayo? Combo. Up. Okay, balang i-spam nyo ng skill nyo, boss. Wala namang pots dyan. Reset tayo. Base. Okay, pawat ka. Apak tayo, red. Red nga, red. Pasok. Ganyan. Ay na, meron kasi yung EXO nung yung pag naka F9, kita yung naka-base hindi. Nasa trade Bangon ako. ko live. Ha? Eh, Wait lang sila. nasa trade na klase. Sila. Red. Sa red kami. Dito sa Osa pa. Sige lang, Babal dito sa lang ano? kami sa red. Antayin lang kami sa red. Pasok lang. Game na rin. Pasok ka dito Ano sa sila Osa. Mami Chula? Ayan. Dito sa red. Okay, buffs muna. 3 to 1 MH, 3 to 1 baba tayo. Center nga. Ay god, tonyok ko. Nok to. Ito nga mo na, slow. Up. Nasa trade na yan, Col. Buffs ako. Ito Makro. Okay na, dito ako. 30. Saan yung 30 kali? Ito. Ito, Makro. 3, 2, 1, tara push tayo. Ito, 1. Up. Atras, sa kanan muna, combo up. Ubusin nyo muna ito sa baba. Ready pa, NS ha. IC. Atras. Makro. Slow. Up. Okay, balik. Archer muna dyan. Magkatanggal nga ako, preso. Okay, 1. Up. I-spam nyo, combo. Up. Tutok sa shaman. Call Dave. Dapain tayo pag ako Baka sakali. Eh, oras lang yan, Col. Tuloy mo na. Patay. Giring. Huwag mo na bitinin. Giring. Tara, pasok green. Yeah, 3, 2, 1 MH. 3, 2, 1, tara, pablo tayo. Pinabawi tayo doon. Okay, 1. Up. Unahin yung FS sa likod. Makro. 3, 2, 1, tara, push. Okay, push. Sa kanan, may bomba sa kanan. Slow. Up, sa kanan. Bilisan nyo kasi mag-transition. 1. Up. Sa FS. Sige, huwag nyo nakita. Huwag yakitin ang makro. Dito lang. Makro. 3, 2, 1 sa MP ka tutok. Slow. Up. Wala. Balik likod. Balik pinanggalingan. Okay, makro lang. Tama, 1. Up. Okay, makro. Ikot nga tayo, makro. Dali. Krono. Makro. 3, 2, 1, tara push. Okay, ready, 1. Up, target. Atras, pagkakuan. Atras. Makro, slow. Up to sa kanan, filter, combo. Up, Tangina mo. 1. Up. Grabe namang in-type yan. Okay, dito lang tayo. Isa pa. Makro, 3, 2, 1, labas nga sa kanan, combo. Up. Okay, tas tagusan nyo pagka-combo. Tagusan nyo. Makro. 1. Up. Slow. Up. Gamit IC. Makro. Sa pangawan. Up. CD po. Combo. Up. Slow. Up. Ay katabi ako. W nil.
Tang inang pangit, nagpalabas ako. Ang ganda na ng pwesto doon. Pinugbog kami ng Bobo eh, hintay. no? Okay lang yan. Sorry. Sa akin. Tara, isa pa. Green. Okay, green. Pasok. Buff, madam. Ay, relaxan ko nga lang. Masyadong mabilis. Makara. 3, 2, 1, tara. Push. Yes, Patermal yes. tayo. Tara, patermal. Ay, naka. Dami to. Tawan. Okay na. Up. Okay, makara. Okay, baba dito. Tara, push. 1. Likod na. Likod. Harap likod. Slow. Up. Combo. Up. 1. Up. IC. Gamit IC. Pasok sa loob. Isa pa. 1. Up. Combo. Up. Okay, labas na. Ubusin nyo na. Slow. Push ka. Up. IC. O, galing pa likod. Defiance. Tara, push natin Defiance. 1. Up. Combo. Up. Okay. IC pagka-combo. Macro. Pasok kayo green. 3, 2, 1. Pa-image nga kung meron. Tara green. Okay, Para mag-image. Gapang yung walang image. Gapang. Green tayo. Pag may kalaban, sabihin nyo na lang. Dito, Jesus. Wala. Sa loob. Wala. Wait lang. Macro. Wala akong image. Ilang. 2 seconds. Okay na. 3, 2, 1 image. Okay na kayo lahat. 3, 2, 1 tara Pablo. Ito nga DOD. Up. Okay, Macro. Gitna nga. Pasilip ng gitna. Ready 1. Kabig kanan. Ito 1. Up. Atras pagka 1 ha. Phoenix tayo tutok. Slow. Up. Atras pagka slow. Atras abante lang. Ready. Tutok kanan. 1. Up. Ay mga sumisilip lang oh. Bala sa Atras likod. pagka 1. Atras. Wala. Sa likod. Harap likod. Balik nga pinanggalingan. 3, 2, 1 push ulit. Makro nga muna. Light speed muna tayo. May corona tayo no. 3, 2, 1. Corona nga. Macro. 3, 2, 1. Pasok tayo sa grass. 1. Up. Combo. Up. Atras pagka combo. Atras. Macro. Hanap macro. Harap likod. Slow. Up. To. Ubusin nyo sila kaso. IC. Gamit IC. 1. Up. Combo. Up. Ngayon dito pa sa macro. Totok ka sa macro. Gamit IC. Isa pa. Slow. Up. Sila STR nga. 1. Up. Ibo, in-type yan ha, yung Ipo ha. Okay, combo. Up. Parang Ibo. Yung Ibo lang pumatay sa atin. Uubos na numero. Okay, David. Spaman mo na. Wala ka ng katabi. Madam Mage pa sundan nga yan si David. Apa nga tayo, R. David, akit ka, R. Sige, hindi ako tatamaan ito. Apak, R. Nasa blue ako. Blue na lang. May iwan tayong isang blue. Pasok blue. 8. Ay, kuya. MH nga. 3 to ang babasabungan. Sige, pamid tayo. Pamid dito, macro. DOD. Up. Sige, macro. Ikot pa na. Ipitin nyo pala kami. RG muna tayo dito, macro. Nabi, likod ah. Punta ako sa'yo kuya. MH siya meron. Saan ka, David? Gago? Kala ko nasa block Nasa ka. lubong kay kuya. Hinihit na kong lahat. Eto, macro nga. Ready, 1. Up. Itabol ba to? Wala. Atras nga. Atras. Sa kaliwa. Slow up. Combo. Ipasok tayo dito. Up. Ipasok. Ready ka na. Pumupush na. Isa pa. 1. Up. Combo. Takbo kuya Pete. Up. Kaliwa naman sila Jason. Ayapit IC. Atras. Slow. Up. Yung lumalapit lang. IC. Isa pa. 1. Push tayo kanan. 1. Up. Dito lang pala. Combo. Up. Yung mga nasa tabi lang. Slow. Up. Okay, dito lang tayo. Atras. 1. Balik. 1. Up. Okay. Macro. Remage muna tayo. Sorry. Malawin lim na yan. 3 to 1 MH, 3 to 1 kanan nga tayo. Wait lang po sana matay ha. Buhay pa kami. Wait nga, light speed ako. Naka-cancel ko light speed. Ito, yung harap. Sabi to. 1 up. Combo. Just Up. Isa pa. IC. Slow. Up. Dami pa kayo. Magtabi-tabi kayo. Isa pa. Combo. Ito Up. na MP. 3, 1. 2, 1. Go. Tara, green. Dagdagan pa MMR nyo o pabawas? Gago. Dagdagan. Pagpabawas ha. Oo, dagdagan. Dagdagan naman. Green. Saan sa X-Con? Ina bag. Okay, pasok rin. Bobo. Ito, lumabas na itong mga to. 3, 2, 1, Tangina. MH agad. MH agad. Tumikit pa sa Chrono. akin. Dali, macro. 3, 2, 1, tara, push. Tara ito, sigurado ko hitable Ayun, itong mga to. Sanji. Grass. Baba tayo, grass.
Okay, 1, up. Atras pagka 1, ha. Atras. Tangin ang taga-B. Balik pinanggalingan. Balik green. Pahabulin nyo dito. Balik green, ha. Filteran dyan. Hawak 1. Up. Ayun, kumabol hanggang dito. Slow. Up. Combo. Up. Jace, yung Jace ha. Okay, na-shockwave patay yung Jace. Isa pa, 1. Up. Okay, dito lang. Wala mo nang push. Slow. Up. Dito lang, macro Babak si lang. madam. 3, 2, 1. Pa-MH nga ako, pa-MH. Macro. 3, 2, 1. Push tayo thermal. Meron dito. Ito, 1. Up. Max range lang. Atras. Slow. Up. Yung Arctosa nga. BA nyo muna to Arctosa. Kita niya ako na naka-BA. Daya ang puta. Okay, macro. Grabe. Pahil. Kita niya ako naka-BA. Meron sila dun yung F9. Lo. Macro. 3, 2, 1. Tara to push. Ito, 1. Okay, sagad nyo. Ito, 1. Up. Kanan lang tayo. Kanan. Combo. Up. Slow. Up. IC pagka-is combo. IC. Isa pa, 1. Up. Okay, boy. Kinakasal ko na lang to. Isa pa, combo. Up. Sorry. 1. Up. Togo. Sagad nyo na. Slow. Up. Combo. Up. 1. Up. Okay, tutok sa FS. Gamit IC. Gamit cancel. Slow. Up. DOD. Up. Tayo nyo na yun. Pakiusap. RG tayo. Wala naman tayo sa atin. Wala. Yung LP malapit to. Wala. Ikat tayo. Lubak. Macro. Palubak. 8. 7. Babalik tayo dyan. Ikot lang tayo dito. 4. Ito, sagad nyo. Combo. Up. Tutok isa swordsman, 1. Up. Gago. Kuya. Yung banger boy. Okay lang. Ako. Sakit. Sorry, 1. Up. Ang ina mo, sorry. Okay lang. Sa lubong yan eh. Wala tayong magawa. Diablo ka. Bawang yan. Saan ngayon? Base. Wala, patay kami na. Patay kami, base. Blue nga, blue. Okay, pasok nyo na agad. Tumitira yung Kenan. Pasok nyo na agad. Okay, 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1, tapos na. Ito, 1. Up. Okay, sagad. Slow. Up. Dayo. H pa rin kila. Bakbakan. Combo. Up. Tayo nyo na. Archer nga, 1. Up. Combo. Up. Okay, sagad nyo. Slow. Up. Gago mo. IC pagka-slow, IC. Isa pa, 1. Up. Gago. Di pa maubos. Makaro nga. 9 nga, combo. Up. Anong BA dyan? Ang ina mo. Oh, gago, solohin na kita. Makro, pasok mo lang namatay. Yan lang ko. Ito nga, DDS. Kawawa naman to. Wag na nga. Putang ina to. Okay ng inang yan. Mga kabalyero ang puta. Swords. Puta, bubo. Namatay. Ito, 1. Up. Let's go. Ito namatay. Wag na. Balik na. Pasok mo. Yung namatay, pasok mo. Tagal mo, Jelay. Yeah, Diyan makro. na. 3, 2, 1, tara, baba tayo. Pagirin tayo. Pagirin. Uy, bumaboses kasi na stop 9. Ew. Uy. Thermal. Uy. Ito kaliwa, 1. Wag. Atras. Wag. Minya, wag. Macro. Light speed dito. Takbo daw. yung pool. Gago. Macro. 1, up. Lexi nga. Yan. Pasok kayo green, namatay. Pasok rin. Sorry. Pag ganun, atras nyo na agad. Ito, ready. Okay, ready lang. Okay, pasok rin. Ito, wasak. Sarap ang habulin, Sige. Pasok rin, macro, bilis. Mabilisan lang. Dito na agad. 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1. Tara, push nga tayo kanan. Tara, wasak tayo. Wasak. Ito, 1. Up. Sagad, kanan, combo. Up. Ito pa, slow. Up to, may ikot to. Mga parang tako. Isa pa, 1. Up. Combo. Up. Maubos mo na. Ready, Archer. Slow. Up. 1. Up. Combo. Up. Okay, mag-BA lang siya man. Hanggang mamatay itong mga to. IC. Isa pa, slow. Up. Macro lang. May namatay. Si R. Pasok green. Dito lang kami maglalaro muna. Diyan lang kayo. Hanap ako kalaban. 3, 2, ang baba nga tayo ng tubigan. Lawa. Wala dito na. Slow 1. Up. Dito lang pala. Balik tayo green. Gang. Okay, patayin nyo na yan. Grabe. Macro. 1. Up. Gago ka. Bullshit. Patay ka na. Green. Slow. Up. Okay, pasukin nyo. DOD. Up. Okay, green. Macro. Dito na ba lahat? Andito na lahat?
GG. 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1, tara, pamid nga. Kaliwa, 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 kaliwa. Hanggang Pablo to. Ito, ready, 1, up. Inang ina mo. Makro, makro. Tara, push. Pablo. 30 tayo daan, 30. 1. Dito. Up, nakatalikod daw. Atras pagkawan ha. Atras. Baba. Ubus. Ready, 1. Grabe naman. Ang Haba talaga ng reach. Mabo. Balik na kayo green, Takbo green. Apak nga green namatay. Light speed kayo sa loob guys. Pandi kayo magyapang. Pasok green. Tangina ni Earl, binato tayo ng gulong ng sasakyan. Okay, macro. 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1, push ulit tayo, Pablo. Tara. Clashing po. Mali. 1, up. Slow. Up. Combo. Up. Atras, pagka-combo. Macro ko, right side. 3, 2, 1, up. Ayun, yung mga nasa baba lang, oh. Combo. Up. Wala. Huwag nyo sagad ng ganyan. May likod nga si Pyro. 1, up. Combo. Up, tutok sa shaman. Slow. Up. Dito lang. Numero pa. Macro na nga. Macro ko. Rematch tayo dito sa macro ko. Rematch dali. Macro. 3. MH. 3, 2, 1. Push tayo mid. Center. Ito. 1. Up. Slow. Likod ah. Up. Dito lang. Likod nga. Tagusan nyo likod. Combo. Up. Slow. Up. IC pagka-slow. IC. 1. Up. Dito pa Isa pa combo. Up. David. Abante David. Isa pa slow. Up. Ito. Nagsusuntukan pa. 1. Up. Si Puki namatay. Combo. Up. Balik tayo green. Ubus. Tangina gago. May isa pa. Ito nga. 1. Up. Ay sa'yo na. Balik. David, filter natin dito. Ready. Combo. Wala. Green. Pasok green. Kala ko habol Sarap yun, boss. Sarap. Ikaw kumain lahat Gugutom Okay, na 3, rin 2, 1, MH. 3, 2, 1, tara pamid. Dito ulit lang sa kaliwa. Ready. Macro. Likod tayo. Sino to? Defiance. Nawala. Humihit tower. Git. 3, 2, 1, tara push. Tapos natin to. 1. Up. Combo. Up. Paatras ha. Atras. Gamit IC. Slow. Up. Layo naman. Sa pa, 1. Up. Combo. Up. Okay, dito lang tayo. Macro lang. Slow. Up. Okay. 1. Up. Okay, macro lang. IC pagka 1. IC. Combo. Up. Okay, mauubos to. Slow. Up. 1. Up. Okay. Ubos Combo. Up. Sino pa? Si Bert. Slow. Up. Likod pa. Likod. 1. Up. Combo. Up. Okay. Di pa na ito mamatay. Alisay, Yung Prince nga. call Yung Prince 1. Up. Patay ka ngayon sa akin. Yung Prince patay. Atras. Abol mo kami, boss Apak tayo ng green. Naligaw na ako. Diyos ko. Pasok green. Saan ka, Cold Goldabi? papasok APL kay Madam Kio. Cold Nasa green kami, Goldabi. Uwi ka, B. Sige. Tinakbo. Ano boy, abot ka ba boy? Oh, Green? dito. Sige. Wait lang. Salubong Tayo lang ako. tayo. May tao kaliwa. Pasok ka May tao kaliwa. Thank Yan you, lang. Kuya Kalbo. Bungad nga tayo, para hindi tayo maipit. Bungad. May image ka, Kuya Kalbo. Si D, tinakbo kita. Sa likod nga, Immediate. DOD. Wala, hindi hitable. Okay, patayin nyo na. Tuloyan nyo na, boss. May image ka, Macro ka Kuya. lang. Ate Maggie, meron ka. Macro ka lang. 3, 2, 1. Tara, push nga tayo. Sabungan. Thank you. Wala. Dyan lang kayo sa baba. Silip ako taas. Akit taas. Akit blue. Bypass nyo na yan, boss. Bypass nyo na yan. 3, 2, 1. Tara, patore tayo. Pasi. Nawala ang puta. Ito, 1. Up. DOD, up. Atras. Pagka DOD. Slow. Up. Likod. 1. Up. Combo.
Up. IC, gamit IC, isa pa, slow. Up. Isa pa, 1. Up. Kay Z nga, kay Z, tutok lahat kay Z, combo. Up. Slow. Up. Tumama, gago. 1. Up, ubos kayo. Gamit ulit cancel, gamit cancel, isa pa, combo. Up. 1. Up, iratrat nyo na. Slow. Up, apak tayo blue. Paano? Madidis Pa-BA, kayo madam? Pa-BA, pa-BA? Blue, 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 blue. Nice one, madam. Thank you. Nice one. Blue, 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 blue. Outbreak talikod. Andito na ako maglalaro lagi ah. Pabihin nyo ulit. Blue, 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 blue. Dito kami, bro. Pasok blue, pasok blue. Job lang. Okay, Zero. 3, 2, 1. MH, 3, 2, 1. Tara push tayo. Pasi. Pasi, pasi, pasi. Pemich, Okay, 1. Pemich. Up. Unahin nyo mo lang nasa harap mo na. Sige, sagad. Slow. Up. Combo. Up. Okay, ubos mo na, ubos mo na, ubos. Harap likod, harap likod, harap likod, harap likod, harap likod. Light speed muna. Paremich ako, Paremich. 3, 2, 1. Baba tayo. Baba tayo. Baba tayo pa mid. Uy ko. Wait lang, wait Ito, lang. kawawa to. 1 up. Wait lang, MH, MH. Thank you. Macro lang. Okay lang, Sige, okay dito lang. lang. Macro lang. Remage tayo. Macro. Meron pa MH kasi wala ako eh. Okay na, okay na. Ayan, nice. Thank you. Nice one. 3, 2, 1. Tara, tower gitna. So, 1. Up. Ano magpa-medal, boy? Macro. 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 Yeah, macro, macro. Kaliwa, kaliwa. Patermal, patermal, termal, termal. Low LS call. Hawak. Hawak 1. Hawak 1. Ganyan, thermal muna. Ah, wala. LS muna. Asa nung kata doon? 3, 2, 1. Baba tayo. Parking lot. Ikat na. Lubak na lubak. Ikat lubak. Ay, ito. Uy. Push, push, push. 1. Okay, 1. Up. Okay, kahit kanino nyo natutok. Combo. Up. Kalat. Gamit IC ha. Gamit cancel. Slow. Up. 1. Akitin nyo na. 1. Up. Okay. Huwag mo na pa command. Patayin nyo na lang. Baba tayo. Baba parking lot. Kita-kita sa baba. Kita-kita sa baba. Kita-kita pa parking lot. May namatay sa party nyo? Wala. Hello na. Rematch tayo, rematch. Ala sila gas, sa dami nyo MH. Wait lang. 3, 2, 1, tara, Pablo. Nasa siguro. Chrono. Flashing na dun eh. Makra. Saan na naman nag-flashing tumatakit Asa Pablo? ata. Dito macro. Dito macro. 3. Macro muna, macro. 3, 2, 1, akit dito. Kung ano man to. Combo up. IC pagka-combo ah. IC, slow. Up. Okay, LYPT pasok likod, nyo. likod. Combo. Up. Ay, 1 up, sorry. Isa pa, combo. Up. Okay, dito, ubusin nyo to. O, gamit ulit IC, slow. Up. O, 3, 2, 1. Baba tayo. Sige, sulitin nyo. Dito pa NYPD, di ba? Ah, wala eh. Light speed muna. Sorry, nakakalimutan ko light speed. Ito mo yan, V. Kaya macro. Tara, papasi tayo. Pasi. To, ready, 1. Sagad, 1, up. FS muna, ubusin nyo. Sagad. Abol. Kalat, kanan, slow, up. Atras, pagka-slow, atras, likod, combo, up, archer. 1. Up, tagusan nyo, archer. Isa pa, slow, Una, up, Intag, gago. IC. Coming in Isa pa, siya. combo, up. Nakargahan ako. Pangit katapat na itong sync na int na to, Ang pagka grabe DW. yung pagka-miss nila. In-type ko, meron. Kaya ako, in-type. Green tayo, green. Bad trip, no? In-type. Green. Pasok green. Mga ano yan? Tuplets ni Gold Kings. Uy. Uy. Iso yan, boss. 3, 2, 1. MH ta. 3, 2, 1, tara. Push. Pamid. Kaliwa ulit. Okay, tapos diretso natin yung kaliwa. Panok tayo, panok. Ito, ready. 3, 2, 1, tara push. Dito. Sige, sagad. 1, up. Yung FS sa likod, pansinin nyo to, slow. Sagad. Sige, akitin nyo. Habulin nyo. Chrono, habulin nyo. Okay, ito, 1, up. Combo. Up. Bungad lang. Slow. Up. Palabasin nyo. Atras pagka-slow. Atras. 1, up. Okay, sundutin nyo lang dyan, no? Combo. Up. Okay, yan. Ganda nyan. IC. Slow. Up. Okay. 1. Up. Combo. Yung prince papatay. Up. Isa rin. Okay, no? Patay na. Patutok din na kaya. Isa pa. Slow. Up. Okay, papasukin Madam, dito nyo ka, lang madam. boss. Huwag nyo labasin. 1. Up. Vodka. Combo. Up. Sorry, bro.
Dito Ah, lang, wala, dito lang. slow. Filter lang, Up, filter. dito lang tayo, labas lang, filter lang. 1, up, combo. Up, slow. Up, gamit IC si Dayo. Isa pa, slow. Up, combo. Wag, macro. Likod, Light likod, speed, dito. light speed. Sige, Pumasok. macro lang, macro. Tingin macro. Sa gitna nga. Combo, up, sisig. Ah, labas na macro. 3, 2, push na minya. 1, up. Ano mo yung RN dito, nagsusulo, no? Macro, likod, slow. Musigaw. Jab. Ah, tara. Jab, Dami pa iba. natin, ah. Ang dami pa tayo, madami pa tayo. Rematch pa tayo, rematch. Macro, right side tayo, right side. 3, 2, 1, panyok. Oo, yung kisigaw na To ako. 1, up, combo, up. Sagad, slow, up, atras, pagka-slow, atras. Sige, sagad nyo na, 1, up. Konti na to, combo, up, ubusin nyo. Slow, up. Tawa sa gilid, oh, yung prince, oh, 1, up, Saan ka pala matay? combo. Hide niya, madam. Yung prince, slow, Ay, up. pinatay ako. No, bilis IC, nga IC, yung tangan, sakit ni Prince. Kung ng ilan to. Okay lang. Oh, okay yung di ako tinuubos yung. Pwede ba tayo mag-red? Kadami naman dun eh. Pwede ba tayo Green. Ah, sige, red nga tayo. Red. May crown na kayo? Patay. Okay, red. 3, 2, 1, pasok. Okay, Ha? full buffs tayo, full buffs. Crown na nyo na agad. Habol ka, Shay. 3, 2, 1, baba. Baba nga, baba. Punta ka lang. Okay, baba lang, baba. Pull up po na kami. Makro. To, 1. Up, likod lang, buntot lang. Atras, wag nyo bali. Slow, up, likod lang, buntot lang. Hala. Oh, saga, 3, 2, 1, akit. Pasiyas nga kami, madam. Wala, baba. Sorry sa akin. Baba. Meron sa square ah. Saan yun? Sa taas. Okay, dito lang tayo. MH, 3, 2, 1, pamid nga tayo, pamid. Go, gutong oras yun, oh. Pamid. Ubo. To 1, up. 3, 2, 1, macro. Tingin macro. 3, 2, 1, push tayo, slow, up. Atras, pagka-slow, combo, up. Oh, wala, 1, up. Yung prince sa gitna, okay, so. Nice one. Chip shot tayo, slow. Up, combo. Eh, ano, in-type yung Up, Hanmi, sa tabi lang Tatay yung Hanmi. Okay, nakancel ko siya. Macro. Dito lang tayo, dito lang maglalaro, dito lang. Light speed. 3, 2, 1, tara push, kaliwa. Labasin nyo itong kaliwa, 1, up, kaliwa lang ha. Ubusin mo na natin itong kaliwa, combo. Up. Gamit cancel. Si Dope. Patay. Macro. Dito lang ulit. 3, 2, 1, push na tayo. Pasok mid. Taas call clash mo, tas. Pasok mid. Okay, patayin nyo muna yung mga yan. Pasok mid. Ito, macro. 3, 2, 1, tara, blue. Pablo. Dito tayo daan sa kanan. Low LS call. Ah, wala, balik. Wag. LS muna. Dito lang baba. Si kaibigan. Nagalit. Hindi. 3, 2, 1 sa likod nga si Domeng. Slow. Up, memory din. Flashing. Ayan na, bumaba kuya, bumaba. Macro. Roadside. Wala, balik mid. Pasok mid, ikot. Chrono. Macro. Ikot. One, up, Archer. Wala, balik mid. 3, 2, 1, right side nga, push tayo, right side to. Slow, up. Atras pagka-slow 1, up. Wala na, harap likod, Archer. Light speed muna. Okay, Archer muna tayo, Archer. Macro. 3, 2, wag, balik. 1. Sige, sa habol, 1, up. Ayun, likod. Combo, up. Dito lang tayo likod. Utang ina mo talaga. Puta, sinampal ang kahirapan. Nahahatak tayo no? Puta. Guhit eh. Saan lang tumagot nakakatak eh, no? Parang may hams. Green. Tangina, grabe yung aki ng pawagan. Lamang talaga ng 4 aki yan. Green. Pasok green. Di pa naka 120 Rosa yan, partida. Okay, 3, 2, 1 MH, 3, 2, 1 mid. Left side tayo da, left side. Hey, hawak 1. Tubig you. Ito, numero 1 up. Numero atras. Balik pinanggalingan. Slow. Up, okay, dito lang, lumalapit lang. Dito lang tayo. 1, up. To kaliwa, tutok ko. Dito lang tayo. Macro lang. Okay, dito lang. Atras konti. 1, up. Wala akong real tip. Slow. Up. Okay, dito lang tayo. Combo.
Up. Yung malapit lang. 1. Ayan na. Up. Okay, macro. Slow. Up. Okay, wala dito lang. Maraming na-reso doon. Magmimiss lang tayo. Macro ko lang. Sa kanan nga, 1. Up. 3 to 1. Kaliwa naman, kaliwa. Combo. Up. Okay, rat-rat niya, boss. Rat-rat niya. Maubos din yan. Isa pa. Slow. Yung Lexi, yung type sa likod ah. Sa likod, Lexi nga, DOD. Up. 1. Up. Archer. Ang view Combo. to. Up. Totoo sa bullshit na swordsman, no? Isa pa nga, slow. Up. Buhay pa kayo? Buhay pa ako dito. Combo. Boy pa boy. Up. Okay, tatlo pa kayo dyan. 1. Up. Gamit IC pagka 1. Gamit IC. IC. Slow. Up. Ang Yuto Puto naka- na si Dabi, oh. Provide- Kumaratrat lang ng skill. Ayaw mag-IC, oh. Okay, boy. Palag mo dyan, boy. Wala, di ko nakita, eh. Type, Apag likod, green namatay. yung type. Type, likod. Apag green namatay. Habol tayo. Apag green Balik namatay. green. Apag green namatay. Dalimahan ko na yata yung Prince David. Patay si El Gago. Apag green. Pasok green. Baba Buhay kami. pa ba kayo? Baba. Green kami. Sige. Green kami. Gago nalimahan ko yata yung Prince. Tayo ng sakit kasi. Patayin ka talaga namin, boss. Okay, buffs tayo, buffs. Buffs. 3, 2, 1, MH. 3, 2, wag na yan. Arbor ko na yan. Huwag yan natuluyan yan. Gago. Uy, gago. Gago, Zeno yan. Wag. Pareso. Ay, wag niyo reso. Huwag nyo reso. Walang FS yan. Gago. 3, 2, 1, MH. Pinatay mo AJ. MH. 3, 2, 1, tara, Pablo. Off limits, mga kal, yung Zeno. Wala tayong SU. To 1. Up. Dito lang ha. Walang papasok ha. Combo. Up. Slow. Up. 3, 2, 1 sa torre. 1. Up. Si Boss Mike. Combo. Up. Wala. Kaliwa oh. Ay, Kaliwa likod. Macro. Ito. Chrono. Tagusan nyo. Combo. Up. 1. Up. IC pagka 1. Slow. Putang ina. Up. Akyo yun. Grabe yung type. Combo. Up. Tangina, grabe. Int lang pumapatay sa akin. Ang ganda na sana ng gitna ko. Isa pa. 1. Up. Sige, David. Tsaka chula. Sige, David. Retrat mo, David. Wala. Mauubos sa iyan. Nag-heal din. Nag-heal yung stick. Revive. Red tayo. Red naman tayo manggaling. Red. Patay ka na, gang? Okay, patay na rin si Tito. Blue nga. Blue. Eh, Tito Sasa. Blue. Wait lang si Tito Sasa. Sige lang. Di Ito pa na mo. pala. Okay na. Pasok. Okay, 3, 2, Namatay 1. MH. 3, 2, 1. Baba. Wala. Balik. Di pa tayo hitable yan eh. Hita ba yun? Tumingin. Macro ka lang. 3, 2, 1. Tara, push tayo, NS boy. Pagtutori mo ngayon. Mga harap yun eh. Okay. 1. Up. Atras pagka 1 ha. Atras. Filter lang. Slow. Hawak slow. Wala. Ikot. Ikot nga. Ito. Archer oh. Shaman muna. 1. Up. Shaman muna. Slow. Up. Combo. Up. Naka-BA super poet. Wala. Dito na tayo. 1. Up. Dito lang. Macro ka lang. Boy, huwag nyo na tirahin yung MP boy. Huwag nyo na tirahin. Magdedep na ng tore yan eh. Macro. Ito tayo. NYPD tayo. 3, 2, 1 chrono. Wala. Sundan nyo. Gitna nyo. Combo. Up. Kalata. IC pagka combo. IC. Slow. Up. Tanga One. na. Sa to. Up. Combo. Up. Gago. Slow. Up. Sorry. Napahin ko kayo doon. Kaya pa isang running. Kaya pa. May buhay pa ba? Trat nyo na rin skill nyo. May buhay pa. Sorry po, nasanay kami sa comment ni Kuya Duga. Puro MP tirahin. Kaya nga. Ganun talaga. Magkaiba talaga yan. Tara, green. Dahil lang, pauwi pa lang. Aren. Tsaka, Green. Tara kill yun, sorry. Sige, Clashing sila sa mid green. clashing mid. Green. pasok. Pasok green. Tara, titirahin na natin lahat to. Wala na makapag-tore niyan eh. Okay, 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1, kaliwa. Left, pa mid. Okay, 1. Up, atras pagka 1. Atras agad. Chrono. Balik, slow. Up. Okay, makulit lang. 1. Up, sa kanan, no? Combo. 3, 2, 1, labas kanan. Combo. Up. Diablo. Swerte. Ay, sorry. Hindi, wala naman na yung tore. Slow. Up. Hindi ano lang tinira namin? NS, 1. Up. Combo. Up. Macro. Atras. Wag daw sila tirahin. Atras. Macro. Swerte.
Wala na oras. Harap Ayan pegod, na. harap pegod. Numero, 1, numero. up, ge. Combo. Up. Slow. Up. Ang ina mo, mas di ka sumalo ng masyadong madami. Ay, Uy, sumigaw putang ina pa. mo, umabol pa yun, oh. Uy. Grabe naman si Kuya Pete. Uy. Sorry ah. Sa inyo na yung RBB call. Nice G, nice G, nice G. 7293. Sarap. Ilang MMR to? Nice GG's. Nice G. Nice. Team. RBB. Pwede naman 8619. mag-chill lang kami ng RBB. Mag-ano lang Kabisyo ko kami. sa gitna.